Haleluya, yawng ngwi pyaw kabu gara ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, dai ni kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, ga sadi chyeju ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang anhte hpe jaw ai ga sadi chyeju gaw, anhte kaw galoi n yaw mat ai re. Rai timung, anhte hkam la ai hta hkan nna, na a myit masin kraw lawang hta dai ga sadi chyeju hpe nang gara hku hkam la ai, nang hkam la ai, nang hkap la ai hta hkan nna, nang gaw shai mat wa na ra ai. Dai gaw, Chyum laika hta yu shaloi, Mahte laika daw kaba 20 kaji 16 gaw, dai hte maren hpang hkrat ai ni shawng na mara ai, shawng nga ai ni mahtang hpang hkrat na mara ai, ngu wu ai. Rai gaw, ndai gaw hpa hpe tsun ai ta ngu shaloi, anhte a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang a ga sadi chyeju hpe, Karai Kasang a tsawra myit hpe nang gara hku hkap la nna, nang gara hku hkam la ai, ngu ndai hta madung re. Dai gaw, dai hpang anhte rau sha n-gun chyawm la na hta, Mahte laika daw kaba 20 kaji 1 kaw na 16 du hkra gaw lawm ai mabyin re. Dai gaw, ndai gaw yu ai shaloi hpa hpe mu lu ai ta ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw ga shadawn jaw ai langai mi nga ai. Hpa ta ngu shaloi, daw kaji 1 hpe hti mayu ai, kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan gaw tsabyi sun hta amu galaw ai masha saw bang na, jahpawt jau jau e pru sa wa ai nta madu hte bung nga ai. Ndai gaw tsabyi sun galaw ai, tsabyi sun madu wa gaw, dai tsabyi sun hta bungli galaw na matu bungli masha ni hpe shaga bang ai sun madu, nta madu wa hte bung ai. Dai gaw, dai madu wa gaw kaning di ta ngu shaloi, dai sun madu gaw shi pru hkawm wa nna mu ai ni hpe shi shaga la ai, bungli jaw ai, shanhte hpe jahkrum ai, lap mi jaw na, lap mi jaw na ngu na jahkrum nna, myit hkrum nna, dai bungli shara hta shanhte hpe bungli galaw shangun ai. Dai sun madu wa, dai num du gaw, jahpawt jau jau shi pru hkawm wa aten hta, mu ai ni hpe shaga la ai, bungli jaw ai, lap mi jaw na matu shi myit hkrum da ai. Dai hte maren na mung matut matut na, shani ka-ang aten, shana maga daw aten hta, ding rai na, shi bungli masha ni hpe, shi mu mu ni yawng hkra de hpe, bungli ra ai ni hpe, bungli galaw mayu ai ni hpe, shi a ga sadi gaw lap mi jaw na ngu ai ga sadi hte shi bungli shangun ai. Dai aten hta bungli jin ai hpang e, dai bungli masha ni yawng hkra de gaw bungli galaw ai shi a shabrai wa htuk la ai. Ndai aten hta hpang jahtum shang ai ni mung gumhpraw lap mi lu ai. Dai gaw, shawng e shang ai ni gaw grau lu na re nga na shanhte myit mada ai. Rai timung, n lu ai, lap mi sha lu ai. Dai gaw, ndai gaw hpa hpe anhte n-gun la na matu ta ngu shaloi, ndai gaw shawng manap jau jau kaw na bungli shang ai ni gaw lap mi sha lu ai majaw, shanhte ni myit hta myit n gut ai. Hpang jahtum shang ai ni mung lap mi lu ai, dai hpe shanhte ni n ra ai. Dai majaw bungli madu wa hpe e shanhte hku na tsun ai lam nga, ndai aten hta bungli madu gaw shi jaw mayu ram jaw na, shi gaw shi myit ra ai hku jaw na, shanhte hpe mung lap mi jaw na ngu na shaga da ai, hpang sa ni hpe mung lap mi jaw na. Dai sha re, dai gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw ai ga sadi chyeju gaw, galoi anhte na ntsa hta n galai shai mat ai. Rai timung, nang kaning re ai myit masin hte, nang kaning re ai myit masa hte hkap la ai, hkam la ai ngu ndai gaw, anhte na asak hkrun lam hpe galai shai shangun mat wa re. Dai gaw, ndai gaw, grau na akyu hkam la lu ai ni gaw kadai ta? Grau na akyu n hkam la lu ai ni gaw kadai ta? Akyu hkam la lu ai lam gaw yawng maren sha re. Rai timung, dai ni myit masin kraw lawang kaw na dai Karai Kasang a chyeju lam ni hpe n chye na ai shaloi gaw, yawm ai grit ai ngu na hkam la ma ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, mi sha tsun sai hpa, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai ga sadi chyeju gaw, anhte yawng hkra hte hpe Karai Kasang jaw ai, galoi n galai shai ai. Anhte hpe Karai Kasang jaw da ai shadawn shadang galoi n galai shai ai. Dai gaw, ndai hpe galai shai shangun ai gaw, anhte dinghkrai re ai. Dai majaw, na a myit masin kraw lawang hta, dai Karai Kasang a chyeju lam ni hpe nang gara hku hkam la nga ai. Dai Karai Kasang anhte hpe shagrau ai, anhte hpe jaw ai hpe, nang gara hku myit masin, gara hku kraw lawang hte nang ja la nga, hkam la nga. Ndai gaw shai mat ai re. Dai majaw, dai ni anhte langai hte langai manawn masham rai na myit hpa anhte kaw rawng na lam hpang nga ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw anhte yawng hpe jaw da ngut chyalu re. jaw da ai hpe nang myit dik let, ndai lam hpe myit mu myit hkut ai hte, nang kaja wa chyeju dum ai myit hte hkam la ai rai yang, nang na matu ndai Karai Kasang jaw da ai, Karai Kasang anhte hpe san da ya ai ga sadi chyeju gaw law htam ai chyeju re ai. Abraham hpe Karai Kasang jaw ai shaman chyeju yawng hkra hte Yesu Hkristu a marang hta dai ni anhte hkam la lu ai re. Ndai gaw yawng hkra hte a matu re. Marai langai na matu sha n re ai, kamsham ai ni yawng hkra hte a matu re. Ding kamsham ai masha shagu hpa majaw ndai chyeju hpe n hkam la lu ai. Hkam la mai, hkam la lu na re. Ahkyak ai gaw dai ni anhte a myit masin kraw lawang hta, nang gara hku myit masin hte, nang gara hku myit kraw lawang hte bungli galaw nga ai. Karai Kasang a man hta anhte gara hku asak hkrung nga ai. Karai Kasang jaw ai gaw anhte yawng hkra dai hpe maren jaw da ai. Myi man n ginhka ai, shan praw shan chyang n ginhka ai. Hkam la gring hkam la mai ai shaman chyeju yawng hkra dai hpe dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe jaw da sai re. Rai timung, hpa majaw dai ni anhte hta Karai Kasang jaw ai hpe hkam la ai shaloi, hpa majaw anhte hta n bung mat ai. Ahkyak ai gaw anhte a myit masin kraw lawang re. Mi sha tsun sai hpa, nang gara hku myit masin hte, gara hku masa lam hte nang hkam la ai, nang hkap la ai. Nang hkam la ai hte maren, nang kam ai hte maren, nang chyeju akyu hkam la lu na re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying ten hta, shi kaw du wa ai masha yawng hpe shi hpa baw sha jep ai ta ngu shaloi, makam sha jep ai re. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai ga sadi chyeju gaw, yawng a matu re, yawng hkra hte lu la mai ai. Rai timung, ndai Karai Kasang jaw da ai ga sadi chyeju hpe na a matu re ai ngu hpe, nang kaja wa kam ai, kaja wa hkap la ai. Nang kam yang kam ai hte maren akyu hpe hkam la lu na. Dai majaw dai ni anhte myit masin kraw lawang hta manawn masham ai myit rawng nna, dai ni manang ni a ntsa hta anhte n hkru ai hku na anhte myit ai rai yang, anhte gade mi shawng shawng taw rai timung, anhte hpang hkrat mat na ra ai. Hpang hpang ai ni gaw shawng shawng wa na ra ai. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a makau grup yin hta yu ga. Dai ni anhte myu sha ni grai hpang hkrat taw nga ai. Hpa majaw hpang hkrat ai ta ngu shaloi, anhte a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang hta n manoi ai majaw re. Dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw ya ai chyeju lam ni hpe, Karai Kasang anhte hpe shaman ya lam ni hpe anhte n gawn n sawn. Anhte a myit masin kraw lawang hte, dai ni anhte hkam la ai lam hta, hkap la ai lam hta, Karai Kasang ra ai hku n re sha, dai ni anhte tinang a myit ra ai hku na sha anhte myit taw nga, anhte galaw taw nga, anhte asak hkrung taw nga ai. Dai majaw dai ni anhte ni grai hpang hkrat taw nga sai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam ni, anhte myu sha ni, dai hpang hkrat taw ai kaw na lawt nna, shawng de lahkam lu u ga, na a myit masin kraw lawang, nye a myit masin kraw lawang hpe shading sharai ga, Karai Kasang anhte hpe jaw na ngu ai ga sadi chyeju gaw, yawng hkra hte hpe maren jaw da ai re. Dai gaw yawng hkra hte lu la mai, rai timung hpa majaw anhte n hkam la lu ai. Anhte na asak hkrun lam, anhte a myit masin kraw lawang hta nan, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam ni law law rawng taw ai majaw, nga taw ai majaw re ngu na, mungga hta anhte sharin hkam la lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte ni hpang hkrat ai ni n re sha, shawng shawng ai ni tai u ga, Karai Kasang jaw ai anhte hpe jaw da ai ga sadi chyeju anhte yawng hkum tsup hkra hkam la lu u ga, anhte langai hpra a myit masin kraw lawang hpe dai mungga de shading sharai nna, lam shagu hta Karai Kasang hpe shakawn ai hte, myit dik ai lam hte, chyeju dum ai lam hte anhte matut na asak hkrung ga, ngu na mungga hte n-gun chyawm ai hkam la sai ni yawng hkra hte a ntsa hta, Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw ya nga u ga.